Bugün devrik lider Saddam Hüseyin'den sonra yapılanması değiştirilen Irak ordusunu konuşacağız. Amerika'nın işgalinden sonra hem ekipman durumu hem de ordu yapılanması değişiklik gösterdi. Amerika'dan yeni versiyonlardaki F-16 savaş uçaklarını satın alacak. Hava kuvvetlerine önem veriliyor. Irak ordusu dünyada 43. sırada yer alıyor. Irak yönetimi Haçlı Şabi ve Ketaib Hizbullah gibi İran destekli milis kuvvetlerini orduya tamamen dahil etmek istiyor. Türkiye'den Bayraktar TB2 ve Atak helikopterlerine ilgi var. Ancak anlaşma resmileşmedi. Bu videoda Irak'ın ordu yapısını, kullandığı ekipmanları, yürüttüğü askeri projeleri ve ülkenin karşılaştığı askeri problemleri konuşacağız. Abone ve katıl bildirimleri açıldıysa başlıyoruz. Keyifli seyirler. Ordunun yapısıyla başlayalım. Ülkede zorunlu askerlik uygulanmıyor. 2003'teki Amerikan işgalinden önce yürürlükteydi. 2020-2022 yılları arasında dönemin Başbakanı Mustafa El-Kazimi tarafından yeniden uygulanmak istendi ancak mümkün olmadı. Kadınlar için zorunluluk yok. Gönüllülük esasına göre orduya alım yapılıyor. Irak'ın devrik lideri Saddam Hüseyin yönetiminde olduğu yıllarda zorunlu askerlik vardı. Amerikan işgalinden sonra 1982'de Dujail kasabasında 148 Şii'nin öldürülmesiyle ilgili insanlığa karşı suçlardan mahkum edilerek idam edildi. Saddam sonrası Irak ordusu 5 kuvvetten oluşuyor. Bunlar kara, hava savunma ve deniz kuvvetleri. Haçlı Şabi yapılanması da orduya dahil edildi. Ancak resmi olarak kara kuvvetlerinin hiyerarşisine girdiği için ayrı parantez açmayacağız. Ama ekipmanlarını ve orduya entegrasyonunu videonun ilerleyen kısımlarında detaylandıracağız. Şimdi Irak özel kuvvetlerine kısa bir parantez açalım. Altın bölük olarak da biliniyorlar. 2007'de Savunma Bakanlığı'nın altında kuruldu. Özellikle DAEŞ ve El-Kaide terör örgütlerine karşı özel operasyonlar yürüttüler. Amerikalı Yeşil Berelilerle ortak görevlerde bulundular. 2014'te DAEŞ tarafından ele geçirilen Musul'un 2017'de geri alınmasında şehre giren ilk birliklerdendi. DAEŞ terör örgütü ilk olarak Irak El-Kaidesi adıyla kuruldu. Irak ordusuyla yoğun çatışmalar yaşandı. Irak El-Kaidesi'nin ilk liderlerinden Ebu Ömer el-Bağdadi'yi Amerika ile ortak operasyon düzenleyerek öldürdü. Ebu Eyyub el-Masri isimli El-Kaide elebaşını da etkisiz hale getirenler altın bölük askerleriydi. Irak ordusu Global Firepower Index araştırmasına göre 145 ülke içinde 43. sırada yer alıyor. Ekipmanlarından bahsedelim. Çok sayıda modern silahlara sahipler. Tabanca olarak Beretta 92 FS, Glock, HS-2000, Smith & Wesson MP40 ve Irak üretimi Tarıklar kullanılıyor. Tüfekler konusunda da geniş bir yelpaze söz konusu. M4A1, M16A2 ve R4'ler bulunuyor. Zırhlı araç olarak Güney Kore üretimi Promoter DAPC-2 ve Amerikan üretimi Humvee'ler yer alıyor. Ordunun başkomutanlık makamında halihazırda başbakan olan Muhammed Şia el-Sudani bulunuyor. Genelkurmay Başkanı ise General Abdülamir Raşit Yarallah. Ordunun personel miktarından bahsedelim. Kara kuvvetlerinde yaklaşık 175 bin asker, hava kuvvetlerinde 5 bin asker, hava savunma kuvvetlerinde 5 bin asker, deniz kuvvetlerinde 3 bin asker ve Haçlı Şabi'de de 100 bin personel olduğu tahmin ediliyor. Bütçe durumunu konuşarak ordu yapılanması bölümümüzü tamamlayacağız. 2020-2024 arası verilere ulaştık. 2020'de %3.2, 2021'de %3, 2022'de %1.8, 2023 ve 2024'te %2,5'luk pay orduya ayrıldı. Şimdi ekipman yelpazesine geçiyoruz. Önce kara kuvvetleriyle başlayacağız. Birincil tabanca olarak Irak üretimi Tarıklar kullanılıyor. Daha sonrasında Smith & Wesson MP40 ve Zastava CZ99'lar tercih edildi. Piyade tüfeklerinin de iki model hariç çoğunluğu Amerika'dan satın alındı. M16, M4A1 ve Remington R4'ler bulunuyor. Ayrıca Güney Kore'den ithal edilen K2C tüfekleri de envanterde. Son olarak Polonya üretimi FB Tantal model tüfekler de Irak piyadelerinin hizmetinde. Taşınabilir güdümlü füze sistemlerinden bahsedelim. İlk olarak FİM-92 Stinger sistemleri bulunuyor. BGM-71 TOW sistemleri de kullanılıyor. Füze olarak da HOT'ler bulunuyor. Ayrıca Sovyetlerden kalan 9M113 konkurslarda savaş durumları için muhafaza ediliyor. Son olarak Rusya'dan lazer güdümlü 9M133 Kornet sistemleri yer alıyor. Ana muharebe tankı olarak Amerika'dan 487 adet M1A1 Abrams tercih edildi. Rusya'dan 73 adet T-90S tankları da ithal edildi. Sovyetler Birliği döneminde ithal edilen T-72'ler de muhafaza ediliyor.
Ülkedeki versiyonlarına Babil'in Aslanı adı veriliyor. Son olarak Sovyetlerden ithal edilen 150 adet T-55 tankları da kullanımda. 2015 yılında Rusya'dan 300 adet BMP-300 zırhlı piyade muharebe aracı satın alındı. Teslimatlar 2018 ve 2019'da tamamlandı. Sovyetler Birliği'nin ürettiği 600 adet BMP-1 araçları da saklanıyor. Ukrayna tarafından üretilip geliştirilen BTR-4 zırhlı aracı da kullanımda. 270 adet bulunuyor. Çin'den VN-22 model zırhlı araç da satın alındı. 200 adet envanterde. Rusya tarafından geliştirilen BTR-80A model araçlar da aynı görevler için tercih edildi. Zırhlı personel taşıyıcı modellerinde farklı bir ülkeyle karşılaştık. İlk model Amerika'dan satın alınan M113'ler. 500 adet bulunuyor. Saddam döneminde Sovyetlerden alınan MT-LB araçları da yer alıyor. O farklı ülke Pakistan. 2004 yılında 44 adet Talha ve 60 adet muhafız model zırhlı araçlar satın alındı. Batı Almanya günlerinde üretilen TM-170 Barracuda araçlarından 12 adet bulunuyor. Amerika'dan Kayman aracı da yer alıyor. Rusya'dan Goretz M model araç da satın alındı. Ancak adet sayısı gizli tutuluyor. 400 adet Cougar, 30 adet M1224 Max Pro ve Oshkosh MATV model araçlar da envanterde. Türkiye'den Otokar Akrep aracından da 400 adet satın alındı. Son olarak Amerika'dan 324 adet M1117 aracı bulunuyor. Irak piyadelerine muharebe sahasında gözlem desteği için Sovyet üretimi BRDM-2 ve Brezilya üretimi EE-9 Cascavel araçlarını kullanıyorlar. Top, obüs ve çok namlulu roket atar sistemlerinden bahsedelim. Çin'den Type 83 model kundağı motorlu topçu alındı. Amerika'dan 220 adet M109 topçu sistemi de bulunuyor. Fransa'dan 86 adet AMX-30 sistemi de Amerikan işgali sonrası dönemde temin edildi. Saddam döneminde satın alınan 2 S-1 Gvozdika sistemleri de envanterde. Sovyetlerden satın alınan M46 ve D-20 toplarını da kullanıyorlar. Çin'den Type 83, Amerika'dan M198 ve Sovyetlerden 2A36 Giat Sint 5 model toplar da hizmette. Brezilya tarafından üretilen Astros 2 MLRS çok namlulu roket atar sisteminden 66 adet satın alındı. Irak'a özel geliştirilen versiyonlarına Sajil 60 adı veriliyor. Sovyetlerden kalan 300 adet BM-21 Grad sistemi de saklanıyor. Ayrıca Rusya'dan TOS-1 ve Çin'den Type 63 sistemleri de envanterde. Hava savunma sistemlerinden bahsedelim. Güney Kore'den 8 adet KM-SAM füze sistemi sipariş edildi. Rusya'dan satın alınan 24 adet Pantsir S-1'ler de bulunuyor. Amerikan üretimi TWQ-1 Avenger sistemlerinden 100 adet envanterde. Ayrıca MİM-23 Hawk füzeleri de temin edildi. Irak'ta 11. versiyonları kullanılıyor. İsveç'ten uçak savar bataryası olarak Bofors'lar tercih edildi. Kara havacılık unsurlarını da işleyerek bu bölümü tamamlayacağız. Arama kurtarma görevleri için Fransa'dan 12 adet Eurocopter EC-725 helikopterleri sipariş edildi. Taarruz görevleri için Rus üretimi Mi-24'ler bulunuyor. 23 adet envanterde. 12 adet yeni sipariş verildi. Yakın hava desteği içinse Rusya'dan Mi-28 helikopterleri kullanılıyor. 17 adet bulunuyor ancak 19 adet ek sipariş geçildi. Türkiye'den 12 adet T-129 Atak helikopterinin satın alımı için de sözleşme imzalandı. Genel maksat içinse Aerospaziale Gazel helikopteri tercih edildi. Amerika'dan Bell 407'ler de sipariş edildi. 40 adet envanterde. 5 adet için yeni sipariş verildi. Hafif taarruz ve genel maksat görevleri için Almanya'dan EC-635 helikopterleri tedarik edildi. Hem nakliye hem genel maksat içinse Rusya'dan Mi-8 ve Mi-17 helikopterleri envanterde. Amerika'dan Bell UH-1 helikopterleri de satın alındı. Gözlem ve eğitim için kullanılan helikopterlerin tamamı Amerika'dan ithal edildi. Bell 206, OH-58 ve 505 model helikopterler tercih edildi. İnsansız hava aracı konusunda ilgi çekici bir durum var. Son cümlemde aktaracağım. Çin'den CH-5 ve CH-4 model İHA'lar satın alındı. Amerika'nın geliştirdiği RQ-11 Raven'lar da kullanılıyor. Ancak üretim Irak'ta yapılıyor. Eski Irak Savunma Bakanı Cuma İnat Saadun, Türkiye'den Bayraktar TB2 SİHA, 12 adet T-129 Atak helikopteri ve 6 adet elektronik harp sistemi alımı için bir uzlaşıya vardıklarını açıklamıştı. Henüz sözleşme ve teslimat bilgileri resmileşmedi. Bu yüzden kesin olarak envanterde yer aldığını söyleyemeyiz. Ancak resmi ilginin olduğunu biliyoruz. Deniz kuvvetlerine geçelim. Esad sınıfına ait bir adet korvet bulunuyor. İran-Irak Savaşı sırasında İtalya'dan satın alındı. 4 adet Saettia Mk4 sınıfı açık deniz devriye gemisi de satın alındı.
Bunlar da İtalya'dan geldi. Açık deniz görevlerinde destek sağlaması amacıyla da 2 adet El Basra sınıfına ait gemi satın alındı. Amerika'dan tedarik edildi. Amerikalı şirket Swift Ships tarafından 15 adet Model 35 PB 1208 E1455 hızlı taarruz gemisi üretildi. Ayrıca 10 adet Predator sınıfı gemi de bulunuyor. Deniz gözlem görevlerinde kullanılması için Scan Eagle model İHA da Amerika'dan sipariş edildi. Hava kuvvetlerine geçiyoruz. Tüm hava araçlarını ithalat yöntemiyle tedarik ettiler. Çok rollü savaş uçağı olarak Amerika'dan F-16'lar tercih edildi. Hafif taarruz görevleri için Çekya tarafından üretilen Aero L-159 uçakları bulunuyor. Yakın hava desteği ve taarruz görevleri için Rusya'dan Su-25 ve Amerika'dan Cessna 208 uçakları satın alındı. Gözlem görevleri için AMD Alarus, Super King Air ve DHC-6 Twin Otter uçakları kullanılıyor. Nakliye uçaklarında Amerikan ağırlığı söz konusu. Super King Air'ler aynı zamanda nakliye için de tercih ediliyor. 3 adet C-130 Herkül uçağı da bulunuyor. Ancak bakım ve tamir için kalifiye personel eksikliği var. Bunun yerine 6 adet C-130J Süper Herküller kullanılıyor. Son uçaksa Ukrayna'dan satın alındı. Antonov An-32 uçakları da bulunuyor. Genel maksatlı görevlendirmeler için Bell 412 askeri helikopteri satın alınacak. 12 adet sipariş edildi. Nakliye için Rusya'dan Mi-8'ler yer alıyor. Gözlem ve yakın destek için Fransız üretimi Aerospaziale Gazelle helikopterlerinden 6 adet kullanımda. Eğitim uçaklarında ilgi çekici bir ülke var. Listenin en sonunda paylaşacağım. Amerika'dan Bell 206 uçakları satın alındı. 9 adet envanterde. Sırbistan tarafından üretilen 19 adet Lasta 95 uçağı da kullanılıyor. 15 adet T-6 Texan 2 model uçak da talimlerde yer alıyor. Son eğitim uçağı ise Pakistan'dan satın alındı. 4 adet MFI-17 Muşak uçağı envanterde. Ancak 8 adet yeni sipariş verildi. Hava savunma kuvvetlerine geçelim. Orta menzilli savunma sistemi olarak Rusya'dan Pantsir S-1'ler satın alındı. Kısa menzile sahip ve hareketli yapısı sebebiyle kolay kullanılabilen AN-TWQ-1 Avenger sistemleri de tercih ediliyor. Taşınabilir hava sistemi olarak Sovyetlerden kalan Igla-S sistemleri modernize edilerek kullanılıyor. Amerikalı şirket Thales tarafından üretilen Groundmaster 403 uzun menzilli radar sistemleri hava sahasının izlenmesi için tercih edildi. Güney Kore'den Cheonggung-2 kısa menzilli hava savunma sistemi de satın alınacak. Eylül 2024'te 8 adet batarya alımı için sözleşme yapıldı. Paramiliter güçlerden olan Haçlı Şabi ve Ketaib Hizbullah ekipman yelpazesiyle bu bölümü noktalayacağız. AK-47 tüfekleri ve PK ağır makineli tüfekleri kullanıyorlar. Ayrıca RPG-7 roket atar silahını da envanterlerine kattılar. M1 Abrams ve T-72 tanklarını kullanıyorlar. M113 ve Humvee zırhlı personel taşıyıcıları da tercih ediyorlar. Ayrıca İran üretimi olan Safir 4x4 araçlar da envanterlerinde yer alıyordu. BM-21 Grad çok namlulu roket atar sistemlerini de Irak hükümetine karşı kullanıyorlardı. Ebabil ve Muhacir İHA'larına da saha operasyonlarında yer verdiler. Günümüzde ülkedeki tüm paramiliter yapılar Irak ordu şemsiyesi altına alındı. Yürütülen askeri projelere geçiyoruz. Bu bölümde hem Irak'ın kendi imkanlarıyla yaptıklarından hem de dış ülkelerle kurulan ortaklıklardan bahsedeceğiz. 2024'te yapılan anlaşmayla Amerika Birleşik Devletleri koalisyonunun Irak'tan çekilmesine karar verildi. Bağdat ve Ayn el-Esad üslerinden çekilip birliklerin Irak'ın kuzeyindeki yönetime taşınması planlandı. Ülkede küçük bir Amerikan varlığına izin verilecek. Irak ordusuna danışmanlık devam edecek. 2023'te M1 Abrams tankları ve F-16 savaş uçaklarının alımı için anlaşma yapıldı. Ancak adet sayıları gizli tutuldu. Hem Irak içinde hem de Ürdün'deki Amerikan eğitim merkezlerinde Iraklı askerlerin eğitim programları devam edecek. NATO'nun Irak'taki misyonu ise faaliyetini sürdürecek. Eğitim ve yeni askeri kapasite desteğini devam ettirmek istiyorlar. Henüz kesinleşmese bile Irak F-16 filosunu çeşitlendirmek için Fransa ile Rafale savaş uçakları konusunda da görüşmeler yürütüyor. Bu da Amerikan bağımlılığını kırma çabası olarak yorumlanıyor. Yerel üretimin artırılması da hedefleniyor. El Celil havan topları ve tabuk tüfeklerinin üretim bandı genişletilip stok sayısı arttırılacak. Ayrıca Rusya'dan yeni Pantsir S-1 sistemlerinin alımı için anlaşma da imzalandı. Paramiliter birliklerin orduya entegrasyonuna hız verildi. Ülkede artan İran nüfuzunu bu şekilde dengelemek istiyorlar. Son parlamento seçimleri öncesi güvenlik reformları da duyuruldu. Türkiye'den de çok sayıda 15 mm top mermileri ve farklı kalibrelerdeki havan mermileri satın alınacak.
Üretim tesisinin Irak'ta kurulmasına karar verildi. Süreci Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı ASFAD yürütecek. 12 adet T-129 Atak helikopteri için de ön protokol yapıldı ancak motor kısıtlamaları sebebiyle teslimatlar gecikti. Aselsan tarafından üretilen Koral elektronik harp sistemlerinin de satın alımı için ilgi var. Ancak süreç resmileşmedi. Başika üssünün kullanımı da devam ediyor. Bu üs, Türkiye'nin PKK terör örgütüyle mücadelesinde kilit öneme sahip. Pençe Kaplan, Pençe Kilit ve çok sayıda askeri harekat için kullanılıyor. PKK'nın Kandil ve Sincar gibi sığınaklarına yakın bir konumda. 2024 anlaşmasıyla üs, Irak komutası altında Türkiye-Irak Ortak Eğitim ve İşbirliği Merkezi'ne dönüştürüldü. Irak hükümeti ve Türkiye arasında yürütülen Kalkınma Yolu projesinin güvenliği için de kullanılıyor. Videomuzun son bölümünde Irak'ın gündemindeki askeri sorunlardan bahsedeceğiz. Irak'ın askeri sorunları iç istikrarsızlık, bölgesel gerilimler ve sınır güvenliği odaklıdır. Irak ordusunun yakın tarihteki en büyük sorunu hayalet askerlerdir. Kağıt üzerinde var olan, maaşı yatan ama kışlada olmayan asker anlamına geliyor. Musul'un DAEŞ'in eline kolayca geçmesinin sebeplerinden biri buydu. Pantsir ve Avenger hava savunma sistemleri var. Ancak Irak'ın gökyüzünü yüksek irtifada koruyacak Patriot veya S-400 gibi uzun menzilli bir sistemi yok. Bu da ülke hava sahasını dış müdahalelere açık hale getiriyor. Ülkenin kuzeyindeki bölgesel yönetimle petrol gelirlerinin paylaşımı ve serbest ihracat faaliyetleri konusunda anlaşmazlık var. Kerkük, Irak'ın petrol zenginliği ve etnik çeşitliliği yüksek bir bölgesi. 2014'te DAEŞ'in Musul'u ele geçirmesinden sonra Irak askerleri Kerkük'ten çekilmiş ve boşluğu bölgesel yönetime ait peşmergeler doldurmuştu. Kalıcı çözüm için anayasadaki 40. maddenin uygulanması veya yeni petrol yasası öneriliyor. Diğer sorunsa İran destekli milislerin orduya entegrasyonu. Uzun yıllardır Irak ordusuna ve ekonomisine zarar veren milis güçleriyle girilen mücadele sonuç verdi. Bu yapılanmaların Irak ordusu altında istihdam edilmesine karar verildi. İlgili savaşçıların askeri kaydı ve bürokratik işlemleri tamamlanıyor. Bu gruplar zaman zaman Irak'taki yeşil bölgede saldırılar düzenliyordu. Bu alanda farklı ülkelerin büyükelçilikleri yer alıyor. Bu sebepten ötürü çatışmaların sonlandırılması kritik öneme sahip. Ayrıca İran-İsrail savaşı sırasında da hem Irak içinde hem de İsrail topraklarına yönelik füze atışları yaşanmıştı. Milislerin füze stokları ve drone sayısı bir hayli yüksek. DAEŞ'in aktif olduğu zamanlarda ülke içinde egemenlik sorunlarına sebep oluyordu. Ancak hem Türkiye'nin Suriye'de yürüttüğü askeri operasyonlar hem de Irak içinde yapılan temizlikle bu tehdit minimuma indirildi. Suriye ve Irak arasında Elbu Kemal sınır kapısı 2025 itibariyle tekrar açıldı. DAEŞ'in Suriye içindeki etkisinin azalması ile güvenlik sorunları düşük seyrediyor. Terör örgütünün yer altında hücre tipi yapılanması sebebiyle tehdit tam anlamıyla bitmiş değil. Mart 2025'te Irak Başbakanı Muhammed Şia Es-Sudani, örgütün üst düzey elebaşlarından Abdallah Maki Mosleh El-Rufai'nin öldürüldüğünü duyurdu. Suriye'deki El-Hol kampında tutulan DAEŞ'lıların serbest bırakılması veya kaçması durumunda tehdit yeniden yükselebilir. Sonuç olarak Irak ordusu ekipmanlarının çoğunluğunu Amerika'dan alınanlarla karşılıyor. Yerli üretim konusunda ilerleyiş yavaş seyretse de ordunun modernizasyonu açısından önemli. Paramiliter grupların orduya katılımı konusunda yeni adımlar atılabilir. Çünkü ülke içinde eli silah tutan binlerce kişi güvenlik konusunda probleme sebep olabilir. Amerika'nın çekilme kararına rağmen Irak'ta varlık göstermesi bölge üzerinde her zaman nefesini hissettireceği anlamına geliyor. Videoyu tamamladık. Fikirlerinizi yorumlarda bekliyoruz. Bu tarz daha fazla içerik için GZT'ye katılmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Amerika'nın işgalinden sonra hem ekipman durumu hem de ordu yapılanması değişiklik gösterdi. Amerika'dan yeni versiyonlardaki F-16 savaş uçaklarını satın alacak. Hava kuvvetlerine önem veriliyor. Irak ordusu dünyada 43. sırada yer alıyor.